Dobré předvánoční odpoledne, dámy a pánové, vážení rodiče a všichni naši tanečníci. Vítám vás tady jménem celé skupiny Chodě Crew a Domova dětí a mládeže Junior. A jsme moc rádi, že jste si udělali takhle v pátek odpoledne čas a přišli jste se podívat na to, co se naše taneční děti a vaše biologické děti naučili během podzima a zimy. A jako první se vám představí děti s jejich sestavou, která je v duchu tanečního stylu lock-in. Děkujeme, to byly děti a jejich lock-in a také bychom rádi poděkovali jejich vedoucím, jimiž jsou Emma Kovačková, Kája a Wendy Pipkovi a Aja Lansmanová. Děkujeme za vaši práci a tady máte malý vánoční dárek. A teď už se přesuneme k druhému vystoupení. To budou taktéž děti a tentokrát pod vedením Elišky a Zuzy, kteří si pro vás připravili hip-hop. Hit it dead center. Bullseye, hit it the most, there's no missing. It's something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, bring it better back because I'm bigger, better. Solo single, selling several shows out every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Time I came across the competition, hope they get the message. Look, living it fast, getting my M in the bag. I never go slow, thinking I'll crash. Had everything in the past, they know I won't though. Big fish catching me, they gon' need a bigger bowl. Ironic how the world stops when I spin a globe. Always showing up. Last year's song still holding up. See the name now and they know what's up. Price at the top and it's going up. I'm a trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center. Hit it dead center. Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center. Hit it dead center. B.O.D. Get this bill check. Tak, děkujeme. Děti a jejich hip-hop. A jak už jsem zmínila při nástupu, o tuhle skupinku se nám stará Eliška Krumlová a Zúza Fefrová, kterým patří velké díky. Zúza tady bohužel není, ale dáreček jí předáme později. A teď už se přesuneme k trochu starším dětem a jako první přijde s vystoupením loterie naši junioři. Nepotřebuju, aby mě potvrdili dnes. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2. I když jsem dneska nic nevyhrál, teď jedu čil, zítra bude boj. Nepotřebuju, aby mě potvrdili dnes. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2.
Dneska tam vyskočím vysoko na schla. Se učím užívat tady a teď. No a že se bývá často padič a tež. Potom mám treku tunu. Já často nadávám, ale tu ne. Dnes bude drink, pak lidba saduně. Čerstvej fit a čerstvá vůně. Špatný dny jsou drink zamíchám. Naklid se neuklízet nerušit. Co budeme dělat, radši vypípám. Ona mokrá z vody jdu usušit. Nepotřebuju, aby mě potvrdili tež. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2. I když jsem dneska nic nevyhrál. Teď jedu chill, zítra bude body. Nepotřebuju, aby mě potvrdili tež. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2. I když jsem dneska nic nevyhrál. Teď jedu chill, zítra bude body. Rozebele, dej mi vzduch, dej mi air. Svět je vše, ale nefér. Točí se ruleta krupie. Kapky z vody mi osolili steak. Špinavá hudba, úmysl čistej. Dneska mám klidně se mi směj. Dneska mám a zítra bysmejk. Ano, tohle je ten sezónní track. Jenomže já už jsem tu 10 sezón. Vypínám phone a vypínám back. Čepčik, můj snack na mě se dá ze zhora. Nepotřebuju, aby mě... Děkujeme, to byli junioři. A ani tahle skupinka by se neobešla bez svých vedoucích, kterými jsou Míša Jonášová a Ráďa Nedbal. Míša tu dnes bohužel taky není, ale moc jim děkujeme. A teď si přesuneme k našim druhým juniorům, kteří si pro vás jako první připravili sestavu hip-hopu. Yeah, don't make me waste money on an outfit. I need a little sun, a little sand. Pina colada in hand. I need a little sweat, little suit. Hand me another drink, give me some fruit. Like, I need to get interesting. Need to be the best thing. Need bodies in motion. Cause the people saying that if the people ain't dancing. Cause the people saying that if the people ain't dancing. Cause the place ain't lit if the people ain't dancing. I'm at peace running 5G. If the vibe don't hit, then please don't ask me. Can't fix me an outfit. Cause the place ain't lit if the people ain't dancing. I need the crowd bouncing. I need the ball blasting. Need the bad acting. I need the whole package. Cause the place ain't lit if the people ain't dancing. Some magic. Need the people bouncing. No time for relaxing. We tryna get sexy. The place ain't lit if the people ain't dancing. Děkujeme a vedoucími této skupiny je Filip a já, ale já jsem tu tento půl rok nebyla, takže všechno, co jste viděli, s nima připravil Filip a taktéž mu děkuji za práci. No a poslední skupinka, která se vám ještě nepředstavila, jsou ti nejstarší. My jim říkáme mládež, dospěláci. A ty vám nyní zatancujou, co si připravili. I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in. Leg out. Yellow model chin, yellow bottom sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yeah, that shit look like a toupee. I get what you get in 10 years, in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool J. If you get what I get, what would you say? She wax it all off, Mr. Miyagi, and the suicide doors all recovered. Look at me now, look at me now, oh. I'm getting paper, look at me now, oh. Look at me now, yeah. Fresh, oh, fuck. Little nigga bigger than you real, cause I'm feeling every nigga that tryna be on my shit. Better come your chick if you with it, I can get it, and she accidentally took me all on my dick. Oops, I said on my dick, I ain't really mean to say on my dick, but since we talking about my dick, all of you here say hi to
I'm done. Hell breezy. Let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there, homie. Look, see the way we on it and we all up in the race, and you know we gotta go and try to keep up with the pace, and we're struggling and hustling and set it and get it, and we go and gotta do it, take it to another place, gotta taste it, and I gotta grab it, and I gotta cut all through this traffic just to be at the top of the dome, and I know I gotta have it. Look at me now. Look at me now. Oh. I'm getting paper. Look at me now. Oh. Look at me now. Yeah. Fresh. To byla naše mládež a jak jste mohli vidět, byly to staré známé tváře, jelikož většina našich tanečníků v mládeži jsou zároveň naši lektoři. Tak a teď už se vám znovu ukážou děti a konkrétně to bude vystoupení kung fu. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but it was with expert timing. They were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a painting to a step, kick it from the hip, it was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, baby, but it was with expert timing. There was funky Billy Chin and little Sammy Chow. He said, "Here comes the big boss. Let's get it on." We took the ball and made it stand. Started swinging with the hand. Some motion made me skip. Now we're into a brand new trick, and that was kung fu. Tak, děkujeme. A na tanečním parketě je rovnou vystřídá druhá parta dětí, kteří si pro vás tentokrát připravili hip-hop. You know I've been from the light. I never come on sight because I'm anxious at night. I've done this all my life and I was happy when I did not compare to those who love to dance through the night. And now it's not more life, but I'm just acting alright. But boy, it's no on sight, it's like just acting alright. It's really not alright, I'm super acting alright. I come compared to those who love to dance through the night. And now it's no more life, I'm just not happy for me.
potlesk, ale i malý dáreček, který předávají jejich vedoucí. Jsou to klíčenky s logem Chotěkru, které si můžete dát na klíče, abyste poznali, které klíče jsou vaše. A ještě uděláme společnou fotografii a mezi tím se nám připraví junioři na jejich house. Baby, If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. don't worry, baby. Just call my name. I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Oh, baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Baby, I set you free. I told you you can always count on me, good. From the day on, I made a vow. I'll be there when you want me, some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Tak, děkujeme. A poprosím všechny tanečníky z téhle skupinky, kteří jste tancovali jenom první vystoupení, tak přijďte na taneční parket pro dárek a na společnou fotku. Tohle bylo tedy druhé a poslední vystoupení našich juniorů a možná jste si všimli, že v průběhu večera říkám, že si pro vás skupinka připravila například vystoupení hip-hopu nebo houseu, tak mám teď volnou chvíli, tak to můžu dovysvětlit. Street dance není jenom jeden taneční styl, ale je to několik tanečních stylů a ty právě učíme děti, takže můžete příště, neprozradím, co je to za taneční styl a můžete tipovat a uvidíme, jestli už vás děti doma poučili. Teď už pozvu na parket naposledy naši druhou partu dětí. She clubby, all I see is beat up my waistline. When I see her wonder, you can call it FaceTime. When I be around you, you making me chase hard. When I need your face, I cannot keep the baseline. Your body like lava. Mocha chocolate. Shake that thing down left, left. She knows she the best, best. We got that fire. No, we don't need my water. Go even hotter, set my body let me burn, take me higher. No, we don't need my water. Your body closer, we don't go back, 'cause we like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. We like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. We like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. No, we don't need my water. Your body closer, we don't go back, 'cause we like the way we burn. I'ma fly you in just for one night. Get you all that Prada that you like. You say that you really want that type. Oh girl, I say I know, I just do it for that body love, love, love. Mocha chocolate. Shake that thing down left, left. She knows she the best, best. We got that fire. No, we don't need my water. Go even hotter, set my body let me burn, take me higher. No, we don't need no water. Your body closer, we don't go back, 'cause we like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. We like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. We like the way we burn. Oh yeah, oh yeah. No, we don't
také obdrží klíčenku a připraví se na společnou fotografii. A poté už nás bude čekat jedno poslední vystoupení juniorů, kteří doufám, že jsou připraveni. Všechny fotografie společné potom nahrajeme na naše rajče, abyste se je mohli stáhnout. A teď už pozvu na taneční parket juniory. Hey, used to have a silver tooth and I was just a pup, yeah. Now I got some killers who got shots with the pumps on. When I catch the feelings, I be trying to see what's up. Now the shorty clean the fingers on me, diamond and the run it back. Used to have a silver tooth but I was just a pup. Now I got some killers who got shots with the when I catch the feelings, I be trying to see what's up. How that shorty clean the fingers on me, hey. First order of days, no snitching. I try to keep it silent, but the kids don't listen. Hey, got another hit, no flinching. The 10% of watch it, I can fit. Move fingers to the history. She on the class trying to get that nigga. She think I'm a last cause I got a bag with her. And I ain't trying to let her down, but I'm not. If you was trying to settle down, get a fat roll. Song put up in the city with a nice jump. Lights on, lights on. Chinese for the chicken, need a white to throw the rice on. Put a double bucket all the ice on. Put the night, she running up, she running up. She play a bit, she fuck it up. In a second, she that double down, then I doubled up. 2023 and I'm the only one coming down, yeah. Can't stop till we all okay. I got it, the whole world sing. Rock when I do like this, it's the big black dog. Hey, used to have a silver tooth and I was just a pup, yeah. Tak super, děkujeme moc. A Filip i poslední skupince juniorů předává klíčenky. A já se zeptám, teď je čas na kvízovou otázku. Kdo z rodičů poznal, co za taneční styl to bylo? Správně. Ano, byl to hip-hop. A já bych ještě poprosila úplně všechny tanečníky, jestli by přišli na závěrečnou skupinovou fotku. A ještě jednou děkujeme moc a mějte krásný večer a krásné svátky.